maiba sum thangna hairi ibi moina hairiba singsi thabak adu ai loinamak onthok serak lagi ngasigi numidang sidagi ibung nupa masa si masibo haigalang thakliba maiba si aina khut thaba haugeragi iroi loibada nupa masa sina pamjeriba nupi masa si aina soidana maki fana bahona jagi asang bina amu hairi tadana fani haibaduda adumak tawbiyo Laitin hikap likau ki maramsi masigi matangda aikhoidi amata khangri thabak mai pakpada matik saba awamaldo soidana kachagani dananjoina isagi mirol hek taraklaba lauk sangam ama awamal oina kasaragi mai basum thangna kaidigi yamankri aigi thabak asi mayol sumnaba amuk tahana hona jakigi asumna pukmen pangminaram laga mai basum thangado mayumda hankri Numidangi tara sak thongna ba Leisna su ashomda sem sari bani masadu adumak wakal gi irayamada ungduna laikri salai ngan bina amuk ungba horabo nangna ungan ki basimako Leisna na ai nga sagi wahai singado kayamuk yamna kai khraki isada phawbaduni ining tamna hairibado salai ngan bina kaidi nangi naning tambaduna aroiba oina asingba asumba ama wakai khibado afaba asumba khongthangni thamoina pamjaba makada waithungdana ayeknaba mangonda waithunggadro Leisna na ibong singli amana thamoi kai khibaduna fai aigi wahai singatuna mana aibotu sonman sunabi oina ubudugi matik saba paukhumni salai ngan bina haukrabadi haukri magi wari amuk hanna sanaroisi Leisna na mapalda uwaleng bagi mako tari basibo salai ngan bina ho nong nung sit pathani dana adugini makol singasi Leisna na nganta na heksilida salai ngan bina kana de ita sangan sarga tumasi ngasi di tumbadum faniam na nungai ni adu ita ay nangonda karinom di haiba kaureko Leisna na ngasai haiba kaw kibawado haujikti ningsimlaklabro salai ngan bina ningsimlakli asi hairaga salai ngan bi ado ngasai birel na mangonda pami nungsi hairakhiba ado paudammi wari liba loikhai loiraga mamai ado ngangsingkri aduga tumina lei Leisna na thengira ngangira miyoi bigi punsida su yening thalai lithok laroi tamthok laroi hekte yadabani thamoi sida Pairil laisil na thangbagumna thangjilakpani thabalgi fajaba yengningakpani thabalaigasu wari sananingakpani kombi kalengi khongsa sida irang kaithel lukmai panduna nungsiba yonba yeningtha nangisu yeningtha lai ita salai ngan bina haikha mapal uraga noknabi tamna khonjelda irang haubi laiji ithak uraga mipai saubi thabalai leirangda karam saubi thamoi asina ikai khangdabi haibado oirudi aishu ngasidi noknaruba thamoi asi surung leita nungsibada noknarubana Leisna na haigomdana ita noknabaduna surung leko simbal mayada oring masa ama songthoraklibaduna takpadi nungsi wakal masa ama khanba hori haibani ashumna makoi ani adu nungaina wari sanai mapaldana nong nungsitni sitlebado nonglai nungsikki numidang sida chingu laising ado tapna mati fongba hori sajibu thaga oiri siliba nungsit aduna marol amalola tapna poirai leibakta leiba layam sing ado magi masai kolda sihen sapongba hori Leisna lemisna salai nganbi makoi ahum ado numidangi tara saduna tumba sangkri lemisna amadi salai nganbi aniyado isi kai tongkri Leisna ado tumlambadagi hagwala mamit aniyado adomak usilibani masa mathanta tumcha masana mamang thong ado mathanta hangdok sai aduga thong ado mapalomdagi lonsinkri mahak nonglai nungsit marak aduda Khagi Leihao makhong adu tamna lai masa ado nongna pungcho chotkri mamit aniyado usilibani mahakna tawribado karino haibati mahak wakal taba ngamsadi jagoi saba hawri Khagi Leihao makhongtuda
ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯧ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯧ ꯄꯥꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯔꯤꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯡꯅ ꯁꯛꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯧ ꯄꯥꯏ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯥ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯏꯅꯥꯠ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯏꯀꯣꯜꯗ ꯃꯜꯍꯧꯔꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯀꯧꯔꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯧꯒ ꯂꯦꯡꯊꯣꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯇꯤꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯇꯦꯛ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯎꯉꯣꯏꯗ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯂꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯔꯤꯡꯈꯣꯜ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯎꯊꯥꯎꯀꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯥꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯤ ꯍꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯔꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦꯝꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯧꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯏꯁ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯑꯇꯤꯡꯉꯥ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯤꯟꯊꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯁꯥꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅꯤ ꯂꯩꯌꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯏꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯆꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯀꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ
World Cricket Championship Rami Poker Call Break na singba sanaduna paisa tanba yagani haibasi mayamna kaya khangnadaba wafam amani India da mi karor o menmana sana sanaduna crore hena tankraba F amatang mayamda haijagi madudi Winjo F Adomna Winjo F ta 70 plus hena game sanaba yagani aduga adongi haithoibigi matung in tajaba senfam ado bank account UPI amasung Paytm gi matingdagi lauthokpa yagani sawe safar amuktang sanabada lupa lising tara fauba fangba yaunari leaderboard ki khudong chabasu leiri aikhoina lupa lakh manga fauba kaba yagani mayamna khudong chabasi lawbi hau aikhoi gi video asigi description da F asigi link hapcharamgi maduda changlaga download tawbiu mayamna F asibu mahau amuktang di tangbiu Amaiba bisak ado lai khoiram naba sem saba loiduna ahan jawi amadi nungsiregi apa amagi matung in singli amagi thawai mi ado fagi honara I lemlei nga nangbu tabra laiji irol nungdagi lemlei nangbu pharaga laikang thakta thambadi thawai mi lado khonduna isai phung manungda hap ke tawbani lemlei nangna uraw sin oi singli amba kauba tambani pa sigi thawai mi relasi inung taina ngandringai fadaba yadabani thawai nangbu mi kauri laktaba yaroi laksio thawai nangbu laksio Ashumna lai khoiramba horaklabada ashomdana kamdauri maiba sumthang ado fauba hori masada samin kaya masu maiba sumthang masilda ashumna soli oho haiba katawbaga aina singnabado sumledana nupa masa sigi thawai mirasi phagadabagi honaribasi khangniba maiba nangna di khanglore matagum tawjaba saribado aigi itik yai lotuna laibasi khanga lagi haujikti nangna khanglibu nangna tawbuna maheli asini aisu sopa yadi lauk sangam amagi mapu oidaba yadi maril thude ke nang asi hairaga maiba sumthang khoiruna saba mitamadu laton amada haptuna thamkri khoiru adu yenglaga asumna hai he khoiru mitam nangna akhang ai saba maiba thausin pangbasi oiro nangi Meerel ni khan isai tingkang ngasina khoidau thambal yongnaba thillabani asi hairaga mitamdugi khoidau thambala duda sai tingkang adu tinjinkhri ashumna thinbaga asomda laitin khoiramduna singliamagi thawai Meerel adu phagi hotnaringai amaiba bisak adu mabuk adu thinba lengba kaya masu hauri saning tana sor honba ngamdri lai khoiram fam mapaduda mabuk adu pai ona thoina fara haiduna khangba hauri laigi polam sairam singado loinamak isai sakhairi sor honbada awaba haibado haujikti oikri sor adu thabet kanagumba amana sor thatke tawbugum mashada fauri akhang ahi maga sinfam manaba misak amana mana tawba thabak asi yakai thingaiba kayamasu pirak libani aduna mahak masadu hana kanjaba fai asi haina hotna jai maiba pisakna pukhuling asi honthokpanida sor honba sisu asuki matik wariba aigi sor asi soyana thatkiba tari ai hogsi kaidauba tai aina tawi khaliba thabak asi kona tawragi masigi maiba sida hana amuktang mayok yakiki maduna thrabadi ai yararoi asi hairaga yamna wana ising khara pul amadagi kalli khuzai masadu paibada makut adu niknik lawi yamna wana khuzai masadu pai aduga ising khuzai aduda masilda laiwa ama solaga ahumlak kami ising adu adumna kamlaga thaksin khri adumna thakpadagi masa adu haujikti saning tari puk lengba thinba tawramba adu sor thabet honba adusu haujikti phari mangona makut tharakliba maiba adu kayam haiba maibano mati khangdoknaba maiba adu handuna makut tharagi mana hauruklabanina kaidau nungdasu tumina leiroi asumna chapchana khankri masu samatu ama khoiruna saba mitam amada samatu ado kapsinkhri mitam duda aduna tawbaga maiba chumthang ado pali maiba chumthang ado mamai mamit ado matha phongkhalai khudak asimaktada yenghaidraba saktam haibado haujikti oiri masu haujikti khangli mangona makut halakli mana masilda laiwa ama solaga mamai mamit aduda nanthajai
adumna tawbadagi mamai mamit pomlamba adu haujikti phari maiba ani asi angam tanarei amaga hanba naidaba mahegi lan hikap likap ki ten magi haijaba puthoknarei ani adu amaga henadi amana hendi amana tadi loiba naidi lan adu matamnadi haujinki adubu khangba haibasi amaiba sumthangnadi khara helibani aroiba oina mana haijaba khwaidigi loba laiwa ama sijinnaraga maiba pisak adu maithiba piri pisak adu taibang wakal tadna laimai ta haithagri mana thamliba lemlai nga adusu siri single magi thawai Meerel khonge honaramadsu haujikti ngamdri pisak bodi chumthangna ngamli sumthangna masilda asumna soli maigai koding sumthang masungum phudok leba aibu maithiba pigi hona jabaka chu sari kari sari maiba nang haujikti adumna khanglo nang taibang wakal taduna no ngandri fawbadi asumna hairam laga hena section hanadigi hauna single magi thawai Meerel ado hansan hampoina danaba mina tawba sangdanaba laithau tinthau ado fajana sinbangli maiba sumthang ado single magi loirabatuda Leisna su amuk singlagi chapchana khankri maiba sumthangna ama loirabadina amamuk hauba yari laigi matik laibi Leisna ado khudum sanba mangodagi matik mayai lauthok lagi aisu lemna mangan ba yabanati no ngandringai Leisna gi nunglonda satop tuna laibi panthoi bibu nunglon yaide singlagi asi haireka ahing nongyai sida lang ahing bataret amadi langla mapal tari aduga haujikti mahak langla taret amadi mapal adu yenglaga asumna hairi langja taret nangna lairimbi ki heroi oi langja mapal nangna laining thaugi heroi oi honduna puraklo nongmai lai mapan thoibi ado kaidong libi taibang nomnu oibi Leisna ado korugi yathangni korou nongda kafadi malem laidasu tahaidi asumna hek haibaga asomda thawai Meerel na hi honduna lairibi Leisna gi thawai Meerel ado kauru singi singkhongda hi thangduna lairambadagi amuk makuta naupai hi ado leptuna kholai aduga Khagi Leihao makongduda hi adu khamkri hi adu khambadagi Leisna gi samu haksangda magi thawai Meerel nunglonda satuptuna lairibi panthoibi ado hanjinkri makuta naurin paiduna jagoi khutek tamlamba ado chap lepri Khagi Leihao masaduda makhong yanthaduna famduna leirambadagi laimai romda fallauna songtharai mamit ani ado uselambadasu tapna fangthurai mamit ani ado ngangsangangi nongpok laime imana nunglondagi satupa ado safonglakli Leisna gi masilda asumna solai lamhenba taibang kanano aibo mikau thagauri basi nabi ma aibo kauriba khangani ba nahan makai satupna laibi aisi aibo mikau thagaubadi tangau thenglaba matam sida afa nungaigidi mikau ba oiroi khangani lairenbi iti khangalagi asi hairatuna Leisna ado khong thangba haurai Leisna gi nunglonda satuptuna laibi panthoibi ima ado matang matam sadana kaurakpagi yamna sauningkri nonglai nungsit maraksida khongthang yangna thangduna yangdau lambi aduda lai ima mana sapong ba hauраklabasida laira kon sangasida makon saduna ukhong wakhongda laibak lairong da leiba tangjelil ha mayam ado mathi phongba haurakli mahu panba tangjelil mayam ado Leisna gi tong ilai khubomda yaisi sijinbagum Leisna makutelin ado tap launa pai khubomda tangjelil ado sijinkri mangaktasu lilasing ado chijinkri lilhasing ado lengleng sali saptra amaga loina tuna lil aduna masong phali magi tongda inabasu liapanati aduna liaptana lakpana amaiba sumthangi mayum yauri mayum hek yawbaga Leisna gi mamai ado sana ahingwa masogi komai oina onthokri masa atai pombaduna taibang haksang oijerabasu mamai adudi sana masogi komai oikri yengbada akiba fanglaba lagi komai haibado oiri mahaki matungda inarakpa lin mayam ado yumthak tana kakhatpa yaw ahoba makul thiduna lisinba yaw lin mayam ado yum adugi akoibada ikoi ko sinduna laikri lin mayam ado marai ado fifi kamduna lairibani
yum adugi urong lairiba yanglei namadi yumbi singatuda yetuna laibasu kayama yauri Leisna maya launa kathorai maya adu kathorakpada nungsit oina sisilai nungsit aduna Amaiba sumthangna laiba yum adugi thong adu hangdokri aduga akiba fanglaba komai panba Leisna gi saktam adu Amaiba sumthangi mitmangda leplari Amaiba sumthang mamit magna mayek sengna uri Pantoibi imagi lango langdaida Leisna na adumna lakputa ubada pungak nakri ngasigi ahing sida asigumlaba phibam asida lakani haibadi mahakti thajeruba nati Amaiba sumthang Leisna yengna asumna hairi o lakti lak ledana kaubata ngairi lakpana thubi Leisna gi nunglonda satuptuna laibi Pantoibi imana amuk asumna hairi yawa he tonganu ngasil narai kenaba nangna aibu Leisna haina kaubadi khangna aibu karim naribra Nabima aidi tama iri khombini tamda lairi lairenbi singda lairi hauoibi nabima Amaiba sumthangna amu hairi aidi khangudri warau yadi taibang nunglonda sathuptuna lairabanina nangbu panthoibirani Amaiba sumthangna yam usitana asumna hairakpasida ima magi matik miyai pomba ado khangalagi matagum Leisna masha amadagi maga sak manabi komai sakpanthong oibi tara thorai ima mana korong nongda yengkat Amaiba sumthangda asumna hairi hai taibang nangna ngamlibu aibu langza naiduna mikauba amuksu aibu masakta u asi haiduna su haibako aibu laknaribra aibu karimnaribra nangna sana tawjaba thabak ado nangna kari khangloidabano nangi wahangi pakhumado ai soidana pigani umang laiba sathuptuna laikhibana aina nangonda karimada tawrakloi asi haina ningbra lamhenba taibang nangna ngaksau thektuna lairenbi aibu sumat lang thaktuna phagi hona jariba sai itu yai singi ningliba nabima aidi hotrong hona uba ngammido tangzina mai ikai khangdaba mai thaba lairenbi aibu mikau thagauba nangi wasum suramgi Amaiba sumthang adu masada khajik phauba nungnangba phaujadi lairemi mahapu karenaba miting amada adumak yengi yam usit thawoiduna thausawa sadana lai mana karisu tawba ngamloi asi haibagi matagum Amaiba sumthang amu hairi haujikti singu laigi matam natri suksidari singu lai pumba adu namung nakri umang lai pumba satutuna laiba matam yaurakli nangna bo aingonda kaidau ngamgadabano nangi matam natri namu taibang mina haina tamna panba matamni singu laina maru lukpa matam haibado haujikti oirabani thoina panui panthoibi imado Leisna gi nunglondagi asumna pakhuma singu lai singasibu taibang oibigi mafamda maru luktuna lai haibadi nangona kanana hai nangna nangak haigat ibado haithanba tari ngaksau thekliba nangak ado Leitek lagi wangang kamjau khuliba narai ado kaktat lagi nangguma kaya si laibana inat laining asi mangkhinaba masak oiri nasildana inat lainingi mikhai sonba salakpa sajat lichatana hingsa yai tambagi lichat chat panangdi saithing pidagatada unbi agi pukning asi pelagani Amaiba sumthang amung hari ngaiko amukta sing ngaiko wari sasi nahan ngaidi kaidau laigi isagi laining mutkibasida nakhoina sana na sa kanjanaba karibu tawjakhagi haujiktada akanaring singlaga kaibu tawba ngamkhigi amukta hayu lairi minang na aingonda kaidoba ngamgadoiba Leisna gi nunglonda satuptuna lairibi panthoibi imana amuk haibi gi tajau taibang na khoina apamba lambida sakhibadi nasana na sa khangna madugi panthong khanglaga sakhiba ngaktani maduda nangi apamani masa kaya mana mapa mapu ningba masa kaya masulai nanggumba wakhal thinba amana karidi khanglugani namana pabu nungsibagi mayayado nangi lining do nangini migi lining na migini nangna sasaba tawjaba du ki mahaidi tunglam sattasu nangna sana phangjagadabani
mado aikhoina thingluba ngamba nati asi hairaga panthoi bi ima do no i Amaiba sumthangna amuk hairi pakum pibada ising lit tabina haibado lairin bina haibada sumledana Leisna gi nunglonda chathop libi panthoi bi imana amuk ashumna hairi nasana tawzaba thabaki mahaido nasana loksaba tabani asi hairaga panthoi bi imana magi mayai pumba ado singi honariba sumthangi lawai luton samado tap launa paikri aduga masado makut nama amana wangna thangalai khangawdana ima mahakna amuk amaiba sumthang yengna ashumna hairi lotuna lei haiduna su nangna karisu tawrakpa ngamloi ningli badaido panthoi bi ainatana singulai pumbabu hunduna ngangbadi nangbu kaidawnungda lemna tokada banati lairima iyai khangalagi lumang samun pullaga panthau haiduna kaubada pakhumbi laitung samlang taraga palem haiduna kaubada su pakhumbi khoimum lairin bi aibu nangna kaukai kauraga wangang kamja hunbadi khambarido asi hairaga ima mahakna amai basum thanga du pairaga yum adugi thong hangdok liba madu tamna langkhri leikhom leinang marak tuda chongmang matola dugi nong nungsit marak aduda amai basum thanga do masadu yaisin duna taduna lei usi thawoidana nganglamba sumthang ado uprang uptuna taduna leikhri masa ado setuna leikhom leinang marak aduda chati Leisna ado imungda leirammadagi sumang matola tuda Amaiba sumthangi mitmangda lepdari Leisna na ut khodana nathawna do lei khodana naringzen mafam zadana sijinnaba nangi ngaksaw leitheki nangi lambi aduna khoiraga aibisu khoina uba taibang nangna lamuk naraga khoyumai khoibu misaiduna hunduna ngangbadi Amaiba sumthang ado imama gi makutta siraga da boyde ningkri makut lona tuna ashumna haijara Ima, ai lanjari. Matunga siguma thabaksi. Amuk hana tauraroi. Aibu amuk tandi. Nakpiyu ima. Nasa lanjari. Leisna gi nunglonda satuptuna lairibi. Panthoi bi ima na amuk hairi. Karigi ngakpiba. Hauzikti madugi matam henkri. Nang amang ngakpibana. Tunglam chati mirol kaya amada. Jurung lakani. Tunglam chatta para oihaunaba. Naril ado thudik hauragi. Asi hairaga panthoi bi imana marai ado makhut humsillaga pai aduga laithak laikha ado haidatkri thawai mirel faudi lawbidri adubu wangang kamjau holiba marai ado haidatlaga amaiba sumthang ado miro lolabasu mana loliba mirol adudi taba matamda atai taibang singasina lafung khangdaba haibado haujikte oiragani wa nganglabasu soinaiba ohenduna khonthok pomba ado phajinduna layeng phayenkri Khanglabra lamhenba taibang singu oiba aiba singnabagi mahai ado narol nari phairo nang aiba hunduna ngangbagi nathwai faudi lawgi khalamani adubu nungai bidrabani nangbu ngakpirabani layeng phairabada amaiba sumthang ado angawba amagum hekna kapi laikom lainang maraktuda masa ado ona thoina makhanau masin marai sing ado paiduna kapi Leisna adu mafum adu thadokuna chatkri mitna kuppada Khagi Leihao makhong adu yaukiba khangawdri hek yaubaga Khagi Leihao makhong duda yanthaduna fangkri nonglai nuksit marak aduda lel mayam adusu magi tung inaratuna Khagi Leihao masa khudingda yasinduna laikri Khagi Leihao makhong sida taibang wakhaldagi nathaiduna laikri ahing asimaktada nonglonda satuptuna laibi panthoi bi ima aduna Khagi Leihao makhong sida laibi thawai miril singamdana sikheba aki akang pumnama ado haurei kha pang maikeida amuk hanna hoithakri lairembi mayai kanbina famlambadagi Khagi Leihao masa khuring ado sana masogi Khagi Leihao oina laisa tamai Khagi Leihao gi manamna akoiba ado sandokli amamba ahing aduda Khagi Leihao makhong duda numit lising thokpugum ngan thoiribi lairembi saphongli